No, terza devi fare No, terza vai via più lungo però Sei andato troppo lento prima Lascia lui lì Ti aiuto io dai Ti aiutiamo noi Ti aiutiamo noi Ti aiutiamo noi Ti aiutiamo io Vedi che si protegge da sola Ah, che cavalletto vedi giù Ma indietro questo lo tiro su io No, il cavalletto sulla radice Aspetta che mi tiri giù Aspetta Riprendi tutto Riprendi Parco diche Riprendi Ossi Eh, guarda mamma Non te la fai in fiundio Eh, vai riprendilo Se ne va a casa Riprendilo Che figo Oh, oh, metti il cavalletto Eh, già giù il cavalletto E' già giù, per quanto invece ce l'ho io Che figo Ma vai zampini, cosa hai seguito? Che figo